North East India along kedo kethom alongri Tripura, Meghalaya lapen Nagaland along Thangthang niphai 27 arni kilik kepadopon pen pini There niphai 2 arni Theman arni angthek kepaklangponji aphan pura vote lakhapon tanglo. Labangso kilik along kaprek kaprek arat chari asong ahin pen sitame ingtangkreng pen kachepatedun thekpon longlo. Bangso longri kethom Tripura, Meghalaya lapen Nagaland along sitame inghoi 60 aphansi kilik kachepate padoponlo. Lapen longri kechariponji aphan ke kejumnei pusitame inghoi 31 an ke chepahaipon thek nangpo. Lasonsi Nagaland alongri along ke kedamtang ningkan 5 longri kecharipontang asongsi puthot inghoi 31 sose chepahaipon pen puthot kevangji aningkan ningkan 5 apharman longri kechariponthuji aphan chesikponthulo. Puthot Neiphiu Rio pensi Chief Minister anghoi kelongthuji angring thepik hangjang. Labangso akilik along Nationalist Democratic Progressive Party mate NDPP pen 22 anghoi lapen Bharatiya Janata Party BJP pen 12 anghoi chepahaipon pen kepangrum pensi kadokave 31 sose anghoi chepahaiponlo. Lasi non Nagaland alongri along ke NDPP BJP kachingrum a-government pensi chariponpo. Lasonsi Meghalaya alongri along akilik angthek lakhaponbom ahut birta nangkepale ke Conrad Sangma kecharipon National People's Party mate NPP pen sitame 20 anghoi anke chepahaiponlo. Lapen pho anghoi abangke lakhaponbom ahut aphrang dambomlang pusi pachinipon. Halapu United Democratic Party mate UDP pen sitame 11 anghoi an chepahaidunlo. Congress atum ta inghoi pho lapen Trinamool Congress atum sitame inghoi phli an chepahaiponlo. Kedolang anghoi an abangke lakhapon tangtelang pusi than pachinipon. Lason thakthaksi Tripura alongri along sitame votes kelakha padoponlo. Labangso ahut birta nangkepalepon ateng ke Tripura alongri along ke puthot Bharatiya Janata Party BJP rat chari atumsi puthot ongdung anghoi kachepahaipon pen puthot kevangjilang aningkan mate ningkan 5 apharman government sengponthupo. Labangso akilik along Bharatiya Janata Party pen 32 anghoi chepahaiponlo. Tripura alongri along isi thedung kachelarpon sitame doponlo. Labangso kachelar ke lapu henlo. Labangso akilik along akimi regional party mate Tipra Motha pu rat chari asong akimi ahin pen kechengsi kachepatedun akilik along sitame anghoi 13 an chepahaidunlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.